I'll take us back to times when lives were similar and times that all seemed easier. Don't be afraid, I'll be the one to guide you through this endless maze. Don't look so sad, your crying eyes won't dry. You've gotta drive with both headlights so we can see the world and we'll run away together like you. Like you. Like you. Come close to me, I'll whisper in your ear the things that we could be. I'll drown us in the purple drapes that you were clothed in. We could live like royalty. I'll sing to you like a radio that's held beneath your window. Don't look so sad, your crying eyes won't dry. You've gotta drive with both headlights so we can see the world and we'll run away together like you. Siemanko, cześć, witam was serdecznie, Znanek i dzisiaj kolejny dzień z Black Opsem. Jak się dobrze uda, nie wiem czy dzisiaj się uda to, ale wpadnie mi drugi prestiż. No, niektórzy to robią o tak, a mi to troszeczkę zajmuje czasu, także serdecznie zapraszam. Myślę, że godzinka, 2 godzinki sobie pogramy wspólnie. Jakby ktoś miał ochotę, piszcie na czacie. Zagrać ze mną, to piszcie na czacie, jakby ktoś miał ochotę. Także ok. Dobra. I ja się tu przełączę na ta kamera. Ja. Czekajcie, ten mikrofon sobie może troszeczkę o. Tak. Ciop ciopa, tak dom. Dobra. Tu to widzę. Okej. Dobra. Zaczynamy. Nie moje Ryzeny, Krakeny. O. Bieram. Czekajcie, jeszcze tutaj jedna rzecz. Zaraz szukam, już zaraz. Dobra. Okej, to chyba będzie dobrze wszystko. Dobra, to tam je. Tu wszystko działo. Tu mi też działo, okej. Dobra, to Public Match, ja
trudność, coś fajnego. 8-1. Kuźwa, że tutaj nic nie ma. Czas byśmy sobie może specjalisty zmienili. A, Arel, też wiem, Arel ten gra. Spróbuję tą babką. Kurna, no. Jak nie ma ekipy, to Jedy nie chce grać. Dobra, trudno. Na korze, ale teamdyczny mecz. O, coś dobiło. Dobra. Trzeba się wygodnie. O, może to będzie za wygodnie. Dobra. O, Karol, siemanko, witam cię serdecznie, cześć, cześć. Pitrus, cześć, cześć, witam cię, witam was, siemanko. Mam nadzieję, że wam ta muzyczka nie przeszkadza, nie jest za głośno. Dobra. One shot, one kill. Won't even hear it coming. Czekajcie tylko. O fuck, zepsuło mi się to, no. Kurna. Ja nie mam tego linku, no. Co tam ludziska słychać ciekawego, powiedzcie tu. Co tam u was słychać? Jak tam ten dzionek leci? Czekajcie, zrobię fotkę na Insta. Jakby to ogarnąć.
Jest dobrze. Zaro nią udostępnia. Tak to wygląda. Dobre jest. To chwila. Git moim Sara piwo wyjdzie. Karol, ty łobuzie jeden ty. O, wygasiłeś to? Okej. No to co? Ta mapka jest. Czuki. Ach, na pieronarzek wylos. Czysty durniu, ty. O, ale no sporobili. Obejrzyj, jak no sporobili szpetnie. To wasze zdrowie, panowie. To zdrówko, zdrówko. Ja niestety na sucho. O kuźwa, jak nie z tej strony, to z tamtej, no. Kuźwa, skąd on się tam znalazł? Co to było? A co to za jakieś dziwne... No nie, przepraszam, to patrzę na tym. Co to za jakieś dziwne rzeczy mi się robią? Ojejku. Kuźwa. Jak ci nas porobili pięknie. O, fuck. A, dupa blada. Co za duryń! Daremno gra. Kuźwa, czemu oni to strzelają, ty? Fuck, co tu się dzieje?
Kurna, ty strzelałek do niego. Ej, on tak leci, tak. Be advised. Hostile care package overhead. No ja pierdzielę. UAV incoming. Kuźwa, co to się dzieje? Advised. Hostile HCXD spotted. No, liczy mi się... Hostile counter UAV is online. Czekajcie, no. Kurna, nie daj mi to spokoju. You're losing CCTV. Hostile HCXD over AO. Execute that traitor now. Kuźwa, że go pierona nie umiał trafić, no. Sorry. Ja z najmocniej przepraszam, ale nie wiem, czy to u mnie, czy u was też tak ta gra zacina. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Full metal everything. Działo już? Już teraz chyba w porządku, wszystko powinno już działać normalnie. O kurde bele, no. Mm. Okej, już jest chyba dobrze, no. To też nie działa. A powiedz mi, Karol, teraz coś laguje, czy już wszystko w porządku? Bo widzę, że... Znaczy, tu u mnie na podglądzie, na OBS-ie nic nie laguje, także nie powinno... Nie powinno u was też lagować. Ja nie wiem, co tu jest porobione.
O, procesora ma na przykład 100% obciążenia. Hardcore team deathmatch. No teraz, ale kuźwa ten procesor. Dobra. Co ja to miał? Tu i coś tu chyba miałem dodać. Gdzieś ta mapka. A, tym spróbujemy. Get hostile. Kurna, ale teraz cicho jest. Teraz jest cicho. Siu. Kuźwa, teraz jest strasznie cicho. Aż mi się źle gro. Ty durniu ciapaty! Ty durniu. Ojej. Kurna, że go nie trafiłeś, no. Kurna, a ten show w bok, no. O ty mędy, o wy mędy, no. Kuźwa, co to za... Siema Easy, siemanko, siemanko. O, fabryka shotów nawet pod siemandero. Jednie. Kuźwa, pieruny jedne. Pieruny jedne zaklęte. Ja nawet. Może co strzela? Skokosz jak jakoś małpa głupio hopie. Zamiast strzelać, kuźwa. I co na pierona te skokanie twoje, powiedz mi. Durnie takie nie... Tympy. Opie. I co? Kuźwa mać. Jak nie stej, to stej, no kuźwa.
HCXD inbound. Hostile care package overhead. Ach! Hostile UAV. Be advised, hostile Guardian spotted. Kurna, zapomniałem jeszcze o tym. Hostile HCXD. Ktoś tam pisze. Kiedy gramy? Kiedy gramy Gran Turismo? O, nie wiem. Nie wiem, musimy się zgadać, rozumiesz? Bardzo ładnie. Jeszcze jak dobrze pójdzie to 2. O ty mendo. Jeszcze jak dobrze pójdzie to 2 levelki i będzie kokosza. A to ja cię dupcza. Tam strzelejcie. Ach, co to są za... I jedynie trzeba od zadku, no bo co? Kuźwa. Kiedyś... Jak dorwa. Be advised, hostile HCXD spotted. Kuźwa, że tam do nich nie idzie wleźć, no. Be advised, hostile counter UAV is online. Hostile UAV above. Co za kuźwa debile kamperiada, nie? No to już wątpię jak on to zrobił, nie? Be advised, hostile UAV is Kurwa debilu. Be advised, hostile care package overhead. Kuźwa grej z nimi te. Ja cię dupczę. Pick it up. Hostile UAV spotted. Ej, tak było fajnie. Be advised, multiple hostile UAVs above. Radar is down. Be advised, hostile care package overhead. Co za kamper, kuźwa mać. O, ja wam powiem, ja pierdzielę. Och, wam powiem. You grunts are all right by me. Kurczę, blade.
Spoko, to się zgodomę. Tadek, to się zgodomę, wiesz? Mam nadzieję, że ta muzyka nie jest za głośna. Dobrze, ja? Dobrze, no to spoko. To się cieszę. Hardcore team To deathmatch. dobrze. Jak muzyka pasuje, to dobrze. Be advised, Black Ops are in the AO. Kuźwa, ciśnie się debil za mną. Friendly UAV inbound. Dobra, o. I co jest grane? Nie powiedzcie, że zaś to laguje tutaj. Mam nadzieję, że nie. Jak coś, to mi Friendly care package go dajcie. A, spoko. Spoko, Arel. Witam. Kurna, widzisz, moglibyśmy teraz spróbować tego. Na te kamerki, no ale jak nagrywasz? Nie wiem, jakże kto zrobił. Ale jak tam nagrywasz odcineczek, to już spoko. Kuźwa. Friendly hardened sentry deployed. Ty. Laguje co jakiś czas. Kuźwa. Czekajcie. Be advised, coming. Hostile counter UAV above. Radar is down. Ach, Hostile care package overhead. kuźwa.
Obejrzyj. Może by zrobić tak. Nie zrobić tak. Hostile Guardian in your AO. A to wrzucić tu. Kuźwa, głupi obejście, co ty wyprawiasz, kuźwa mać? Nie, no niestety przepraszam, ale... UAV inbound. Be advised, hostile counter UAV is online. Hostile UAV spotted. Hostile care package overhead. Kuźwa, wszystko mi się Be po... advised, hostile ATX pierdzieliło. spotted. Execute that freighter now. Czekajcie, ani czatu nie poczytam. Friendly care package incoming. Widzę tutaj na czat... Dobra, trzymaj się, Karol, trzymaj się, dzięki. Ale Be kuźwa... advised, hostile rolling thunder inbound. Co za dureń, debil. Powiedzcie mi, jak wszystko teraz działo. Co za debil. Kuźwa. We're ahead. Maintain your momentum. To trzeba mieć pecha z debilami grać, no. Oj, oj, oj. O, siemka DJ, siemka, witam cię Be serdecznie. advised, hostile UAV incoming. No, witam. Kurna, Good job, CDP. co jest grane z tym OBS-em? What? There was opposition? O, to DJ, gratulacje, gratulacje. Ja ci gratuluję. Ja też jest od niedługiego czasu wujkiem i jeszcze na dodatek chrzestnym wujkiem, także... Słuchaj, to teraz masz obowiązki, DJ. To nie ma to tamto.
Teraz to masz chłopie obowiązki, kurwa. Co tu kuźwa? Co ten OBS to wyprawia, no? Zastanawia mnie to. Co ten OBS tak wariuje? Że muzyczki nie idzie puścić. Ja jeszcze dzisiaj spróbuję, zobaczę, ale kuźwa. Strasznie i procesor mi zżyro mi też ramę. Hardcore team deathmatch. Nie wiem co jest grane. Black Ops. Weapons hot. W BF-a... A dzisiaj weź chyba, dzisiaj nie. Jeszcze ktoś kuźwa. Małpy pierońskie. Establish perimeter at 10,000 feet AGL. Midway, UAV fuel check complete. UAV power levels 5% RTB. A, widziałem, że jakaś się będzie czaił.
Kurna i powiedz, że go nie... No co za matą. Co za matą ze mną gro, ej. Hostile UAV spotted. Be advised, hostile HCXD spotted. Friendly care package incoming. Kuźwa, dać te ciulstwo irońskie. Kupuję se na urodziny Raybonsy. Friendly UAV inbound. Aha. A to. A kiedy masz urodziny? Co, na co ci to było? Powiedz mi, na co ci to było? Na co komu dziś? Wczorajsze piwo, skoro dobrze wiesz. O, ho, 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 ho. Co zaś czatu nie widać? Kuźwa mać, jego mać. Oj, oj, oj. Friendly UAV inbound. Care package inbound. Party set. Kuźwa. A tamtego wyczekałem. Jest już czat, okej, no to super. To jak jest czat, to się cieszę. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Ach. DJ, czy ty możesz moda? A będziesz często do mnie przychodził na live'y. Co? Będę mógł na ciebie liczyć, jak dostaniesz moda. Ja będę coś potrzebował zrobić. O. Co DJ? Czekaj, skończę ta rozgrywka, ja? Ach. Zaraz wejdę na ten. Ajajaj. Na Twitchu bych musiał mieć jakiegoś czy moderatora. A, DJ, a powiedz mi, czy ty strona na fejsie moja masz polubiona? Co?
Mission objectives met. Co DJ? Powiedz no. Czy zietysz w ekipie Nanka? Na Facebooku, w tej grupie. Godasz tak. Of course it was a trap. You should have trusted your gut. Mówisz... A, faktycznie, przepraszam najmocniej. A, bo wiesz co, ja tak kurczę, wszystkiego nie pamiętam. Przepraszam cię bardzo. To w takim razie to... Proszę bardzo. A, tu to mamy. Spoko, spoko. A powiedz mi, ty siedzisz cały czas na tym, nie? Na YouTubie. Kurde, muszę tam kogoś skołować na ten. Na Twitcha. Hardcore team deathmatch. Spróbuję tym coś podziałać. If it moves, kill it. A, na PS4 na PS4 mnie oglądasz? Nie, dzisiaj jest Petrus weekend, szychta, także dzisiaj... Dzisiaj nie. O ty Franco szpetno. Aha, na PS4. To ja ci powiem, ten mod to ci mało co pomoże na PS4, bo tam chyba nie ma takiej możliwości, wiesz? Żeby cokolwiek zrobić. Jak jesteś na czacie. Ach.
A! Padłeś i na Twitchu? Czekaj. Stój, to zostań na tym Twitchu. Czekaj, no. Zostań, przyjacielu, na tym Twitchu. UAV inbound. Już ino. Kuźwa, wywali mnie, no. Albo zresztą niech mnie wywali. Ale musiałbyś się chyba odezwać. Okej. Nie, nie jest ta lista. Czekaj, jak? Jak cię tutaj, kurna? O, Friendly Hellstorm inbound. dodaj tak. Proszę. Ale czekaj. Dobra, no toż moderatora mąż. Lepiej tutaj? Czekaj, bo tutaj... Ja tu praktycznie mało co mogę zrobić. Dobra, no trudno. Okej. No. O proszę, tu cię też na czacie widać. Dobra. Dobra, spoko. Okej, dobrze, że nas wywaliło. Nie ma tu coś innego. Może jakiś mecz tutaj wyszukał. Gdzie 11 osób? Co, oglądających? Nie. Naście osób tam jest, ale nie. Aha, aha. O kurczę. Ja tam muszę się tym Twitchem bardziej zająć. Czemu nie ogarniesz czatu? Kuźwa. Ja się w ogóle specjalisty zmienia. Aha, na telefonie jest dziwny.
Czekaj, ja se tu może w końcu coś poustawiam. Tu co tu mam za pierdoły? Bez black marketu te lepsze są. Na Fortnite'a. A tak. Czekaj. O, tu mam dużo. Jest też ten zielony. A ten jak jest? Patrz i powiem, że tego nie mam odblokowane. Co za... Dobra. No, se ustawił jak ten zielony, mi się też podoba. Ach. Ale nie wiem, czy ten mimo tego, że on szybko biega. Ale jak na Twitcha reklamy? Nie rozumiem. Ja bym musiał tak na prywatnie z kimś pogadać. O co tu chodzi na tym? To jest jakieś ustawienia. Kanał i filmy. Hmm.
Dobra. To mam. Czekajcie. Jak się to wyłącza, jak klikam po stronach. Wąski, siemanko, siemanko, witam cię. Pitrus. Aha, aha. DJ. Słuchaj, nie, tam mutacją się nie przejmuję. Ważne, że już masz włosy na klacie, to rzeko. Czy warto jeszcze kupić BO3? No ja ci powiem tak. Tym bardziej teraz opłaca się kupić, bo jest tańszo. Powinno być tańszo. A jest bardziej grywalno. Kurna, którą postać wybrać? Ja, no, niech to będzie. O, misiek jest. O, widzisz, obejrzyj. Czekaj. Gramy w coś, no możemy. Wąski, słuchaj, wąski kup. Kup, godem ci kup. Będzie fajnie. I właśnie. Jeszcze jedna rzecz jest. No to DJ kup. A wąski ci godem, no jak tanio jest kasa, to kup, no. Jak tam dużo nie... dużo nie kosztuje, to kup. Okej. O, właśnie DJ, widzisz. Wy mi powiedzcie, kurna... Wy mi powiedzcie, kurna... A z jakiej wy przeglądarki korzystacie? No bo kurna zastanawiam się, czy nie przejść. Bo mam wszystko na goglach ustawione, ale kuźwa... No nie chodzi to tak, powinno chodzić. Google Chrome. Mi za dużo procka, kuźwa, z Shiro. I w ogóle cały stream i to wszystko. A, Robcio, Opera.
Ale co, Patrio? Opera? Aha. Kuźwa, może też... No... Aha. No, czekaj, nie Safari. Wiesz, które używałeś? Maxtron, czy jakoś tak. Była tako. I ona na początku była super szybko. No kuźwa. Strasznie była szybko. Ale potem, że się dowiedział, dlaczego była tako super szybko. Już wam zaraz powiem, czekajcie. Ona była specjalnie przyspieszana, bardzo mocno. Fuck. Nie była tam ograniczono nic. Wrzuciłeś do opery. Robert. Maxtron. I tam właśnie było coś takiego, że potem dopiero to wyszło, że na tej przeglądarce strasznie jak to powiedzieć, strasznie, no, śledzili twoje ruchy. Kaj, co, czemu, na co, po co tam wchodzisz, ile razy, wszystko to notowali. Aha, o Boże, to jest Inochwila. Kuźwa, tam był. Wirusy? Aha, wy go... Ale DJ... jakie wirusy, kaj, co, jak, na co, po co, komu? O ty świnio. Czekajcie. Jeszcze raz spróbuję. Teraz spróbuję. Ale może to opuszczę. Mam nadzieję, że jest ok. Napiszcie mi, czy muzyka nie jest za głośna. Ach, kuźwa, tam był daleko. Ja, to jest ta muzyka. NCS. O, mam cię. O ty świnia. Kuźwa, no. Star set? O, robiłem.
Ach, kuźwa. Ale to też jest bez praw autorskich? Bo jak z prawami autorskimi to wiesz jak to jest. Friendly tower, your AO. Kuźwa, ubił mnie, no popatrz, gnoja. O fuck. Ten zaś z dowcipami. Nie, ale nie mogę tego czytać, potem co poczytam. Robert. Hostile EXT in your AO. Kuźwa, ubił mnie gnój jeden. Szpetny. DJ Pador, spoko wykonawcy, a. Ale powiedz mi, czy to są... Ach, kuźwa, plecy mnie uwalił, no co za mynda. Be advised, hostile care package overhead. Be advised, hostile guardian spotted. Be advised, hostile servers inbound. Hostile race inbound. No, misiek. A, fuck, dupa blada. Czekajcie. Turn the tide. Friendly care package incoming. Exit that freighter now. Be advised, hostile care package overhead. Friendly counter UAV inbound. UAV inbound. Don't look back. A, fuck. Hostile lightning strike targeting us. Czekajcie, zaraz zrobię sobie przerwa. To coś pogodomy. Porozprawiamy. Hostile care package overhead.
Ja? To się przygotujcie na rozprawki. Kuźwa, jeszcze mnie gnój zabił, no. Stand by for reassignment. Warfare. To jest ta... Czekaj, chyba ja wiem, o którą chodzi. To jest ta darmowo, nie? Na plusie. To jest ta darmowo. No wiem. Powiedz mi DJ, jako ty masz gra? To może razem tu coś pykniemy. Co? Co ty na to? Fortnite. Padasz? Kuźwa. A, Robert, to słuchaj, jakbyś tak chciał, to jedynie musisz albo... Ja, widziałeś. Czekaj. Słuchaj, Robert, jakbyś tak chciał, to albo byś musiał przez Skype'a wleźć, albo przez Discord. No Discorda nie mam. Mam tam konto, ale nie mam kanału. No jedynie przez Skype'a. Nie wiem, czy mnie oglądasz, słyszysz. Tak ci gadam jedynie przez Skype'a, wiesz. A jakbyś się jeszcze... No spoko. O, widzisz, słuchaj, Robert, DJ jest na Twitchu i pisze, że to on zrobi Discord. To słuchaj, DJ, możesz, jakbyś mógł oczywiście, ci chce zrobić, nie wiem, chyba najlepsze by było ekipa Nanka Live. Chyba to by było najlepsze, mi się wydaje. Może bymy w końcu coś... Jakby oczywiście będzie więcej osób, bo to by musiało być więcej osób. Dobra. To 2K... A, czekajcie. Inaczej. To ja? No, już mi dużo nie zostało. A, to tam jutro pogram.
Bo muszę zrobić tak, 55 i dobić do 56. Znaczy 56 muszę mieć. I to wtedy idzie ten prestiż zrobić, ale to dobra. To się go potem zrobi. Teraz martwy sezon. Dobra. To co, DJ? Idziesz na ten? A w ogóle... Dony gra w to, jeju, ale ile osób tu w to gra. Kruczek, ty pało. Fortnite. Dobra. Zapro. Kaj, wysłałeś mi zaproszenie? Nie. DJ. Nie gadajesz do znajomych. Ty mi. I o ciebie, ale Kaj. Kaj do imprezy, czy co? Bo się potracił. Aha, do imprezy, dobra. Dobra, czekaj. Doczekaj, ino. Nie no, te kable sam porozteguję. To nie jest ten. Ja, to jest ten. Kuźwa, te kable. Się kręcę. Dobra. Mikromom. To teraz... O, już padł na rozładowaniu. Dobra. Aha, Robert, to wleź w ten link.
Czekaj. Bo ja mam sam aplikacja Discord. Ale ja nie wiem, czy ja tak wlezę. Czekaj. Zamknąć drzwi? No, Discord już jest. Nie wiem, szukałem jakiegokolwiek zdjęcia, jakoś przejeżdżałem i znalazłem twoje tam. Czekaj, już to oglądam. Dodaj do znajomego. Ale, I co, muszę przez tego linka wejść, a? Tak. Czekaj, bo ja nie wiem, czy mi się to otworzy, bo tu się wszystko zacięło, wiesz? Teraz już my są... Jakby co, to mogę jeszcze raz Nie, dobra, to tu do tego wlezę. Okej. Wiesz, co ci powiem? Że odpoliłeś... Aha, coś oczekujące mam. Może ja już szukam. Czekaj. No, ja tylko jestem. Aha, to muszę ten link skopiować, ja dołączę do serwera. Aha, dobra. Dobra, my są już doma. Wkleić go, dołącz. Okej. Ale zdjęcie kuźwa piznął. Znalazłem takie. Dobre, spoko. Już mi się kopiuje aktualizacja. No spoko. A czekaj. Ale tu przez to nie wejdziemy. A tu jest... O. Mogę ci dać od razu admin. No, możesz dać. Znaczy nawet i nie chcesz, tylko tam. Dobra. Czekaj. A czekaj, bo ja czatu teraz nie mam i nie wiem, co Robert pisze. Jesteś teraz na czacie 1. Na czacie 1? No, głosowym. Robert, co dali? Czekaj, ty byś sobie musiał chyba konto stworzyć, żeby tu wleźć. Nie? Dobrze mówię? No. Serwer jest twój. A to... Ale to ty sobie admina zostawiłeś, nie? Coś tam, ja tam mam tylko, że mogę dać ci chyba hosta. Zerknę. Tak, ale ci mogę instruować, jak to wszystko działa. Aha, ale ty też będziesz umiał coś robić tutaj, nie? No to dobrze, to pasuje, to fajnie. Czemu mnie mamy... Aha. Coś mi się memy zliczowały. Okej. To się tu ładnie przywitam.
I to najlepiej teraz fajnie by wciepać na ten. Na Facebooka. Okay. Jeszcze sobie muszę załatwić właśnie tego B3. Black Opsa? O, bo to chciałbym sobie jeszcze pograć już w Fortnite'a, bo znaczy mam tam kilka gier, spoko nawet. Dobra, aktualizacja mi się pobrała. O, kopiowanie 83%. A też może to jest zewnętrznie, ja? Tak. Czekaj. Na szczęście sobie jeszcze kupiłem PlayStation z 1 terabajtem, ale terabajt przy ilości moich gier to mało jest. Mam 161. Nawet więcej. To jest nowa mapa, bo ja od aktualizacji tam nie wiem, której nie jestem już wtajemniczony. Czekaj, no. Jeszcze raz mi powiedz. To jest ta nowa mapa, bo nie jestem coś wtajemniczony. Wiesz co ci powiem? Ja też długo nie grał i nie wiem, wiem, że tam był duży, bardzo duży update. Ale teraz ci nie powiem. Ja też długo nie grał. To już wyłączyłem live'a. To zgasza. Sprawdzę. Poczekaj. Dobra. Dobra, psa musiałem wpuścić. Sprawdzę, czy nie słychać na live'ie. Bardzo duży update. Teraz ci nie powiem. Czekaj, a jak ja z tego czatu mam sobie teraz wyjść? Z tego czatu? Wchodzisz tam, jak jesteś na tym czacie głosowym, to tam masz, no na telefonie to jest takie odłożenie sławki, ja nie wiem, Aha. to masz na pececie. Aha, dobra, pasuje. Dobra, dzięki. Dzięki, okej, No. spoko. Ja przy Discordzie Spoko, teraz Robert. tak siedzę. Słuchaj, Robert, to ten. Musisz tam konto na tym Discordzie zrobić i potem na ten link to tam chyba się dołączy, nie? Jak przez ten link. No jeszcze raz go wkleję. Musisz tam konto na tym. Dobra. Aktualizacja z miganiem. Mhm. To ciekawe. O, awario. Minigun, nowa broń w kurtce. Dance floors. Awario. Okay. Dobra, zapraszam cię. Spoko. Okej, to się musimy... Mamy gdzie to jest.
Teraz musimy tutaj zapisać. O, jeszcze jest starcie snajperów. Jeszcze ten tryb jest. Też damy pauza. Myślicie w specjalnym wydarzeniu w Bustawie? Diary Queen? Dobrze czytam. Cześć. Hello. Hi. O co? No, na Twitchu też? Twitchu. Będę musiał też z telefonu. Dobra. Aha, Twitch musi usunąć. No to nice. Muszę go zainstalować. Okidogi. Na telefonie naprawdę jakoś słabo zrobili tego Ta? Twitcha. No. Strasznie tnie. O! Dzięki. Czekaj, coś mi się z tym Fortnite'em robi cały czas, ino się ładuje, wyłącza się, włącza się, wyłącza się. O, followa dostałeś. O, już ci się odpaliło menu. No, udało mi się. Nareszcie szczerze. Jeszcze raz ich zaproszę. Czekaj, bo ja tu w los, ja cię zaproszę. Jak ktoś miał? No dobra. DJ Ziomek Gaming. Czy- Tu znajomi mi założyli. Patrz, no nie widzę cię online. To cię zaraz znajdę i dołączę. Albo tak. No, widzę i też u ciebie coś nie widzę. Mówię zaraz jak jeszcze raz nie znajdę ci, to przez imprezę spróbuję. O dobra, znalazłyśmy. No i jestem, o ktoś jeszcze dołączył. No. Dobra, to czekaj, jak oni są, to ich do imprezy muszę zaprosić. Dobra. Zaproś graczy. Dony i kto tam jest? Paweł Wiktor. Paweł, Wiktor, Paweł, Wiktor. To dobra. Okej, dobra. Dony jest. Cześć. No, Witam. Wiktor niech wpadnie. Poczekajcie, okno zamknę. No, halo. No, siema Nonek, to jest panowie. Siema panowie. No cześć.
No halo. A siemano. Siema. O, no cześć. Siema. Danek, ja nie, na razie na Fortnite'a Aha, nie. później, dobra, spoko. To mamy gramy, nie? W Fortnite'a, No, ja tam jest siema. chętny. No gramy. No. A o której wy będziecie grać? No ja już gram. Odpalam właśnie, bo mi się update zainstalował. Zbyt dużo to nie ważył. No nie, mam 400 mega, ale wiesz, ja dopiero z pracy przyjechałem. To Także. nawet nie wiem kiedy mi się pobrał, tak szybko się pobrał. I co, już jest jakoś nowsza mapka czy coś? Nie. Nie, to ale są po Aha, ze strzelaniem. Ulepszone jest jakieś strzelanie. Mhm. Coś tam. No zobaczymy w sumie. Jak to tam. Tam spolszczenie mapy. To już dawno było spuszczenie mapy. Niedawno nie No. było. Oni minigana dodali, tak? To już dawno. Ja go jeszcze nawet nie widziałem nigdy. No. Ja w sumie to jest pierwszy dzień, który gram w update wczorajszym. A nie no, widać. Że shotgun szybszy Dobra. jest. Przeskoczyłem. Nie wiem, wybierajcie panowie. Może lecimy tak po całym to miejsce. Tak daleko? Nie. Tutaj na pewno. No dobra. Jak się to zaś zaznaczało? R2. A, Dobra, to ja już lecę. Dobra. jesteśmy pod więzieniem, jak tam mało osób będzie leciało na więzienie, to się jakoś tam obrabuje. No, coś Jest mi się nie wydaje, 35% że mało szans. osób. Jest 35% szans na trafienie skrzynek dwóch w jednym miejscu. Na bagnach zawsze są dwie skrzynki przy takim jednym drzewie. No ale widzę, że ktoś tutaj pozmieniali w sensie do znajomych, że w końcu będzie. Może to normalnie działać. No, Bo ostatnio ze Spajem próbowaliśmy się połączyć, Spaj z nami i... A bo ostatnio coś było z tymi, z serwerami w ogóle. No, lećcie ale to tam w ogóle do- po tym, jak to chyba był w tamtym piątek, były problemy z Sony, nie? Włączyli te serwery i w ogóle nie mogliśmy się, ja nie mogłem dołączyć i oni nie mogli do mnie Serwery dołączyć. ostatnio stały w płomieniach. Dobra, mam skrzynkę, dobrze jest. Nie mogliśmy się dołączyć, mimo że wszystko działało już, nie? Mam soczek. No wiesz, że to było Te małe 35% kewiki są szans. dobre w sumie. One się przydają. No, fajnie. Jeszcze Ja sekundę. Ja wycofam siorbę. Dobra, ja sobie solo na razie zagram. Nie. Snajper mam, to już też. To chce zwykłą MK. Ja bym mógł wziąć MK. Każda MK jest dobra. Kto mówi, bo tam... Na domy. Na pewno lepsza niż inna jakaś broń. No też mi się wydaje, że MK są najlepsze. No oprócz Skara. A fuck. No, oprócz Skara, tak. Ale poza Skarem MK jest chyba najlepsza. Bo tamta znowu 3-strzałowa to 3 strzały i... Przerwa to... Bez Na pewno jest celniejsza, nie? Z tego Tak, minigana ja jak jest byłem już celowany teraz, to jest tak OP, że sekundy normalnie. Na pewno to znerfią w końcu, no nie ma brata. O, trochę będziemy musieli iść. Dobra, trochę drewna się Idziemy na Nie więzienie? czekajcie na mnie, bo weźcie gdzieś tam biegocie, a ja tu budynek opanowuję. Ale właśnie do ciebie biegnę, ty jesteś akurat strony na więzienie. Okej. materiały, bo się przydadzą. Ja mam w sumie kuźwa 2000 tych... Widolców, bo z kampanii dużo zarobiłem. Ale nie ma nic ciekawego, żadnego stroju ciekawego. fajny do ten. Fajny. Battle Royale? Na które więzienie wy mówicie jest? Poczekaj, jak tylko będzie fajny strój jakiś. Jest tam fajny ten kilo z Tak, rekinem taki. Ten czerwony był rycerz ostatnio, to był spoko. No, ten czerwony to był kozak, nie? Ale wtedy jeszcze nie O. miałem 1500, nie?
Dopiero trochę w kampanię pograłem i tam zarobiłem. Ej, czekaj, ja No, może do was karnet ma? dojdę, okej? Nie, karnet? Nie, po cholerę mi karnet. Ja mam karnet dwojowy. No bo tam później dostajesz te skiny No, i ale tak. tam masz... Skar. Ale teraz już to jest późno, to się nie opłaca kupować, ale następny możesz sobie ten... Zostawić na Tutaj jest następny. zielona M-ka na górze. To idę sobie wezmę zieloną. Bo skara To ja się znalazłem. tam do was już nie wracam, wydawajcie do mnie sobie. No jakbym na twoim miejscu już się... Ja już bym biegł do strefy. No już będzie trzeba iść powoli do strefy, nie? Tutaj gdzie Jest teraz tam. leżał Tam ten... no, łączenie z serwerem i co? Konanek, idziemy do ciebie. Czekaj. Gdzie jest Nanek? Dobra, Kurde, kurde. daleko. Dobrze, że mam snajpa. Spaj chciał dzisiaj grać, ale nie ma w ogóle A chęci. mogę pograć chętnie, możemy pograć. No, ja też właśnie teraz napisałem Spajowi, że chcę... Jak ktoś chce broń, to niech se tu wejdzie, bo jest broń i apteczka. Może streama. Panowie. No, znaczy apteczka, bandaż, sorry, przepraszam. No to ja wezmę bandaż. Mam. To będę was chwilowo. Dobra. O, z czasem panowie krucho. No, trzeba właśnie lecieć. No mamy 2 minuty, no 3 minuty, żeby dojść. Dobra. Co to jest? To jeszcze jedna osoba, bo my 4 Spike chce grać. Ktoś by chciał jeszcze grać? Ale o której Spy chce grać? A no właśnie nie wiem. Ale gdzieś koło 20 pewnie. Dobra, tam się znajdzie. No, to na pewno. No ale ty nadążasz? Paweł, trochę daleko jesteś od nas. Znaczy, No ale ja dojdę do Czekaj, czterech, ja już do zaraz was biegnę. poczekam na Grzesina. No poczekaj, tam osłaniałem cię trochę. Z dołu. A, wciąż my... No dobra, możemy się już trochę spinać, bo strefa już jest na... Macie na czarach. te leczenie, bo was zjewam trochę. Ja mam jakby co tego... siorba. No też mam oczekiwam. Może Radzie się zapytam, czy będzie chciał grać. A dobra, no jak lecimy. kurde, komuś spawie mikrofon. Czy mi się wydawało, czy widziałem typa? Na lewo mi się wydawało, że chyba kogoś widziałem. Ale O, ja mam co tam dwóch, jest w trzech, budynku chuj. takiego fajnego? A tam jest Lecą, jakaś broń. No właśnie widzę. I to jest Snajperka. snajpa. To jest na czerwono zaznaczone. Jakby ktoś chciał. Paweł. Bierz ktoś snajper. No dobra. Ej, dobra. 16 naboi. A dosta... Też mam A 16. dosta dobra. No. A czy tam nikogo nie ma w tym domku po prawej? Patrzę. Nie widzę nikogo. Kurde, strefa Ale może- nas goni. Czyli, że Kurna, to- no serio. Dobra, mnie zeżre akurat. My też. Co za papuć. Gdzie wy to biegocie? No za tobą jesteśmy, zaraz będziemy. A tu jest strefa. No. Ale mam akurat... Mało mi zeżre. Fuck, ile ich tu leci. My też. Co ty gadasz? A widzę. Kurde, jednego, drugiego widzę na SW 240. No Oni walczę też z do strefy burzą. lecą. Misok walczy z burzą. No właśnie też to słyszałem. Jestem za typem. Kurde, Kurna! ale fajnie, dobra. Ej, chodźcie tu. Maciek. Jeden ma mało tam. To za dureń.
Och Boże, i snajperka poszła się walić i wszystko. I zauważyłem go ze strefy. Ten skin był No. taki ciemny. Ja słyszałem jak on biegł. Paweł, Wiktor, uważaj, bo oni tam są. Ale od razu nas Gdzie oni tu tak zawili? Jak A to mówi uważaj, on Radziu? ma stara. Jak to mówi Radziu? Buduj się, podnoś mnie, buduj się, podnoś mnie. A Radziu tak zawsze, nie? Buduj się, podnoś mnie i panika jest, nie? Jak on widzi gości, to jest, od razu jest taka panika. A Radziu jest... Tak jest. O, tu są, strzelają. Tego czarnego gnoja zabij. Nie, dwóch teraz. On ma skara. Ten czarny. Tak. Ale pierdzielone. No to, Nie, no mu to skara Radziu... jest. A tam Wiktor w sumie możemy grać, bo Radziu jest... Tam jest, jest tam. Pewnie. Ale gdzie tam? Kuźwa, wleź do... U góry był. O, Radziu jest Ty zawsze tu. na Fortnite'ach. Jeden mnie już robi. No to... Ach, Dobra. No trudno. Nie miałem pompy, nie miałem. Dobra, 11 tam miejsce, czy tam. Ciężko. ale Franca, no. Kto ma takie przebicie na mikrofonie? Ja Muszę pewnie, sprawdzić. ale ja mam coś z padem, wiesz? Bo już 4. czy 5. słuchawki i po prostu jest... To samo? Pewnie wejście jest Tak, tam gdzie czy tam. tak, ale nie wiem Napięcie czy... pewnie. To z napięciem zawsze. Quick Polowi chyba dam, wiesz, mi przerobi od razu i sprawdzi. to No, jest- niech ci przerobi na, rozumiesz, 2 mikrofony. Bo jeszcze miał quickpada. No, Nie, będzie Dobra, Quick full version. A weź, dawajcie na pojedynek snajperów. Sam starcie. Nie, tego nie gram, dobra. Tak. To jest gówno, pojedynek snajperów. Wczoraj zagrałem, No, grałeś. no i gówno stwierdzam, mnie się nie podobało, Też nie? grałem dosyć. Tam jakieś rewolwery w ogóle są. Gdzie były same snajpy, to było okej, a tam... To co, możemy zaczynać? Tak, a tam rewolwery, tak. No I tobie no, dropnie, no, tobie dropnie snajperka, a komuś rewolwer i cię ubije, tak? Nie, no nawet snajperek tyle, że masakra. Tu Black Opsa grają Radziu, nie? I ten... I Cina i ten... Tak, ale Radziu pisał, że pewnie, nie? Że chętnie zagra. To dawać teraz, napisał. Ekipa nie zdawała się połączyć. Słyszysz, Hubert? Co? Napisał, żeby teraz. A. Że... Faj. A za kogo on wejdzie? No weźcie tam. To on zrobi intro. Nie, mi pisze, ekipa nie zdołała się połączyć. No dlatego Mi też mało. U mnie stojka jest pełna. A wiecie, że jak cię ktoś na PC cię zaprosi na Fortnite'a, tak na Epic Games, to będziesz mógł zagrać z nim z PS4? No ale to jest trochę nieuczciwe, że PC-owcy mogą grać tutaj. No. No. To jest tak. Xboxy i PS4 spoko, nie? Bo to konsola, Tak. ale ci co na myszkach to jest... Nie ma bata, że z nim wyjdzie. Ale ty słyszysz, ty jako na konsoli grasz z nimi na komputerze. O to chodzi, a nie, że oni na komputerze grają z tobą. Ale właśnie to jest, że oni na komputerze grają z tobą. Tak to jest. Aha. No ale na przykład, Skoro jak ty nas się jest, tym, to oni z tobą też jak mogą nas jest tu teraz 4, 3, załóżmy i 5 przyjdzie i on nie... Chyba... A czemu brak gotowości? Czemu mieliście brak gotowości? Nie wiem, ja mam odpalone. No mi się to Odpalałem podoba. się... Co? No. Ja też. No. Ale mi się przyłączyło w momencie jak załadowało mapę, jak ładuje mapę, że namek jest bez gotowości i... No mnie też tak wyskoczyło przez chwilę. O, sorry, Spy zapraszam. Dobra, na też. Czemu mnie na net nie ma życia? Co?
Teraz już No mam. nie masz... O dobra, już masz. A bo mi się ładuje. Ej, powiedz, że wam się to szybciej załadowało. No. No już to sobie wygadam. Aha. A ty stoisz koło stodowy. Ja skaczę koło siebie. A Paweł poszedł, aha, do spaja, no dobra. Będziemy kogoś jeszcze potem na... To ja będę musiał jakiś mecz? spróbować ten. Powiedzcie mi, do laptopa idzie kupić zewnętrzną kartę sieciową? Nie wiem. Nie wiem. Ja tam się na kompat zbyt nie znam. Ja bym proponował, nie wiem, lepki lasek, może tutaj coś... Nie wiem, ja lecę tutaj, nigdy nie byłem. Wyświadam. A to są te Stable hangary chyba. Dobra, mówcie kiedy wyskakiwać. No No jak już skoczyłem? wyszliśmy. A gdzie... Aha, tam macie zaznaczone. To musicie mi... Wiesz co, ja lecę tam na górę, a ty może na te... To jest bazowa strefa, czy co to jest? To jest chyba jakaś Nie wiem, szkoła. co to jest albo szkoła jakaś, nie? Jest to ktoś? Nie widzę. Wiesz co, lecę tutaj na tą górę. A, tam. Dobra, ja tutaj ląduję na tej szkole. Tam chyba powinna być snajperka. Jak na ten dach wylecisz. Dobra. Zbytnio dobrych rzeczy tutaj nie ma. Chociaż nie. M4. To dobrze. O, robota. No, no i potrzebujesz czegoś, czy... Bo ja mam No na razie nie. Czekaj, ląduję. Mam kolejną moją czwórkę. Jesteśmy idealnie w tym. No. Czekaj. Myślałem, że się ktoś tutaj ze mną jest, bo nie wierzę w to, żeby tutaj nikt nie lądował. Widziałem tam typa jak spadał, więc lecę tam do ciebie. Z dwoma... Mam nadzieję, że obrażeń sobie nie zadam. Zauważyliście, co ma być nowe na PS Plus, jakie gry Nie. mają wyjść? Tak. Załamałem się. Jakiś Rail i na. Aha, to z tego... Tepier. Beczka obfitości. No, dobra. Kuźwa mać, zaczas mnie. Iść do ciebie, czy nie? Nie. Ty mnie jeszcze dobił i dobre. O Boże. Jak działa w ogóle beczka obfitości? Uzupełniam ci całe zdrowie i całą tarczę. To się przydaje... A to szybko się pije, czy tak wolno? Chyba 15 sekund. No ja nie wiem, co to jest. Żadnej To jest broni. chyba jakaś szkoła. Albo jakieś, nie wiem, Żadnej dobrej broni. miejsce rekreacji. Tutaj jest basen. Nie wiem, coś jak nic szkoła. Tu są jakieś bronie. Nie wiem, kasa w szkole? To strzelba. Zostawił. A tak, ja tam widziałem, że pompy są jakieś. Tego piłka. To jest chyba jakaś ta sala rekreacyjna, coś takiego. Ty wiesz jak piłkę wbijesz... Ty wiesz jak ty piłkę wbijesz do tego? Do bramki. No to taki dziwny atak jest. Mhm. Nie będę piłkarzem. Kurde, jakaś enka by mi się... O, Do pustej bramki nie trafić. Ja ci tą enkę tam zostawiłem. mhm, mam już. Jeszcze jakby się dało wbijać te bramki, i potem
nie wiem, po jakimś czasie by ci jakaś rzecz wypadła, to by było fajne. Nie, no dobra, nie... Czy słyszałem skrzynki? Czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się, jakiś wiatr zaszumiał. Nie no, to jest strasznie dziwne miejsce. To jest jakiś... O, nie wiem, taki onik? Nie wiem, bo jakiś Tam stadion... na górze co nie może być jakoś... Nie ma nic. O, buzy. Dobra. Drewno się przyda. No. Jutro mam tradycję. No różnie ma Friendly Fire. O, Nie ci nie to coś skoczy. tak... W tym domku, no, coś widzę. Też widzę coś światowego. A to nie jest chyba to są miejsca co wcześniej co zginęliśmy? Nie, chyba nie. Pistolet. O, pistolet z tłumikiem. Też by to wiesz. Może być. Ja nie... Pompa to jest lepsza trochę. Księga. Pod schodami coś jest? Nie ma. Co to wypadło z tej skrzynki? Śladu mi spadło. Ja to... Chcesz ten? Wejdź na górę. Albo dam ci. Strzał. Strzał niedaleko. Ja tutaj za granat. O, Tutaj jak Ktoś tam biegnie koło was. I tutaj ten. No właśnie. Coś tu słyszałem strzały. Weź tutaj podejść do mnie, tutaj jest miksturka. O! Tam na wierchu. Ale to daleko. Oje, dobrze Dobra, to pójdzie. idziemy po nich, chodź. To poczekaj, granata rzucę. Oni są nam daleko. Albo to tam, w tym miasteczku, wiesz? Mi się bardziej wydaje, że to tam w tym miasteczku jest. Kurwa, się zacząłem jeszcze. No nie, dawaj. Pomóc ci? O, dobra. Wiesz co, rzucę. Nie, może. Nie dorzucę. O, ktoś tam ładuje. Rzucę. O, tam, ładuj go, skasuj go, pięknie. No Zrzuć tam granata, głowa wystawia. Odskoczył. Umarł. A, nie. No, Od wypadku umarł. może ma coś ciekawego tam. Ej, popatrz się tam z innej strony. Tam się ktoś pobudował. Czy tam kogoś nie ma? O, właśnie. Widzę. Nikogo nie widzę. Ale z kim on się mógł strzelać? Patrz, faktycznie zaczaśliście go. O, zobacz ty! Co to tam jest? Wyjdź tylko. O, tutaj się typ Ja odzywał. pierdzielę. I to nie jeden. I on tego miał. No, dwóch co najmniej. Ej, ktoś biegnie. Ktoś tu chodzi o... Słyszę. Fuck! A, dostałem! Gdzie, skąd? Skąd? Z tamtego domu, tam gdzie ja patrzę. Chowaj się do tej... Kurde. Czekaj, wejdź sobie... O, u góry jest! U góry jest! Widzę go. Uciekaj. Kurde. Koniec. Prawdopodobnie obejdziecie. Gdzie on jest? Plecy, plecy! Jak on Ego. kurde? No bo on się odbił. A, skoczył No. z tego. Z tego sobie, dobra. Beczko pitości sobie weźmie za że... No, wziął sobie. no trudno. Dobra. Jednego dobrze No i dojechaliśmy. wszystkich tam powywijał, kuźwa.
No jednego trochę, a jak on spadał, to takie goodbye. Się przyczaił, aż ktoś przyjdzie. Czekajcie, może kogoś zaprosicie tam. O, ja mam równo 100 znajomych. A maksymalnie jest 2000 ileś. Chyba 2500. Ale czego, o czym mówicie? Daj nam gotowość. Kamek. A kto ma z was Overwatcha? Ja nie mam, Ja mam. niestety. A masz plan sobie kupić czy coś? Ja już dawno nie grałem w Overwatch. Nie bardzo, wiesz? Tam widział, jak tam chłopcy grali, ale jakoś mnie to tam nie przekonuje. Overwatch fajny, tylko trzeba mieć ekipę i trzeba być No. No ja tam mogę pomóc. Jak z Discordem. A, zerknę na tego Discorda. No tam bych musiał jeszcze na ekipie udostępnić. To może i Arel by wpadł No, jakby co skopiować link, to tam zaproszenie wchodzisz. Discord. Ja nie jestem murzynem. Kuźwa, tu biegają, lotają, skokają. No. Ten się gdzieś tam buduje. Jak to śmiesznie wygląda. Ja pierdzielę. Dobra, gdzie się budujemy? Tu, że gdzie wyskakujemy. A. To albo na bagna, albo na tam do płaczącej puszczy. Zgubione ziemię, nie? Mówcie mi, Dawajcie na Przemrane moczary. szyby. Mokre moczary. No już moczary mogą być. to mówcie kiedy wyskakiwać. To skaczmy. Ja już wyskoczyłem. A tam polecę trochę tam na ostatnią rzecz, tam, na ostatnią wieżę. Ale nikogo nie widzę, żeby leciał w stronę więzienia. Też nie. Oprócz mnie. Wiesz co, może przelutuję więzienie. Tam, co? Lądujesz tu? Lądujesz na więzieniu? Nie, nie, Ja nie. nikogo nie widzę. Już. No dobra, już jestem. Znalazłem skrzynkę z amunicją. Ja znalazłem granatnik. Jak to jest bardzo spoko. Idealnie.
się zmieściłem, szczerze ja. Tylko. Księga. Mam na 50 ten... mikstura jako tarczę. Dobra, ja coś tam mam, jakąś broń. Dobrze. Nie wiem czy lecieć przez te mokradła. Leć do więzienia. O, mam snajpa. Dobrze, dobrze. Szczerze, żebym się zdziwił. Nikogo w tym miejscu? Coraz więcej ammo do snajpy. Ja dam też coś wam zostawię, żeby nie było, że cały przygotuję. No już idę. Przegram? Kuźwa, ja tu nie wyjdę. Schody sobie postaw. Jeszcze czekaj. Bandaże se A ściągnę. byłeś tu na tej wieży, czy nie byłeś na wieży? Byłem... Na tej co idziesz byłem akurat. Stąd snajperkę mam. Właśnie to jest ten... snajperka z tłumikiem. Aha, czyli to górę całą już byłeś, tak? Tak. Jeszcze główny kompleks więzienny nie patrzyłem. Dobra, mam tutaj snajperkę taką samą jak ja. Gdzie ty jesteś? Tak, to jest to samo. No tutaj na wieży jeszcze... Tam, o, tam jest siorb. Proszę, tak? To jest naprawdę dobre miejsce na snajpę. Dobra. Czekajcie, no. Z góry. W tamtą stronę. A gdzie ta druga snajpa była, co wiesz? Weź O, to sobie skrzynka tu otwórz. jest. Minigun. Dawaj go, kurwa. O ja. Dobra, tam na górze. Tam. Masz coś Lenek, czy ci dać? Nie, spoko, ja sobie tu z tym poradzę. Choć już trochę ubogi Nie, bo ja mam trochę rzeczy mam na zbyciu. No choć już ubogi zestaw, ale... Ale wystarczy, żebyś miał jakiś karabin, którym byś mógł kogoś zabić. Jakby co, nie sprawdzałem celi, ja tylko otwieram je. Więc... Kurde. To jest tak zwany odstraszacz ludzi. Nie no, spoko, z minigun już. Niby mam dobry zestaw, ale... On dużo obrażeń zadaje, tylko jest mało mobilny. Właśnie, z tym może być problem, bo ja mam innej broni, zobacz. O, weź sobie strzelbę. Masz już. No. O, wezmę sobie zieloną strzelbę. Weź sobie amunicję. No mam amunicję, weź sobie... Nie, no dobra, spoko, już też mam. Jak tam w ogóle na moczarach było? Coś tam znaleźliście ciekawego? Ja... tego shotguna zielonego. No tam... nic ciekawego w sobie.
Nie zawsze. To... Poczekaj, ustawmy piłkę na środku. Zabawa w Fortnite. Idziemy tak... Ty co to masz za broń? Na ten... O, mam minigana. A tak mi się znalazło. O, Romeo, witam cię, dobry wieczór. No, dobry wieczór. A wziąłeś tam to... Wziąłeś. No właśnie. Karcie. Tak, tak, że... Idziemy bliżej środka, czy jak? No można by było, tylko jeszcze tutaj można coś zobaczyć, czy coś tu jest, nie? No to jest wyjście na wieżę, na której byłam. Pompa. Wezmę sobie tą. Gdzie wyście mi pobiegli? Dobra. No ja już... Tu na górze jeszcze jesteśmy. No ja już radzę iść bliżej środka. No zobaczymy. Czekaj, zobaczymy, kaj się zamknie. O, Karabinet z tłumikiem, jakby tu ktoś chciał. A to MT to nie jest. Co załatwić. Romeo, i co tam słychać u ciebie, powiedz mi? Jak tam zdróweczko? Ja najbardziej w tej pierwszej rozgrywce brakowało... Wkurzyłem się, że Skarań straciliśmy. No. Ktoś tu był. Nie był. Piwnica? Kiedy liczysz, że coś fajnego ci wypadnie, a ci nic nie wypada. I się już spucznie w pokoju. Dobra, mam 9 granatów. Ja mam minigana, mam granatnik, mam snajpę. Jeżeli pirotechnika, to do mnie. Na dole ja sprawdzam. A, relakcik. No widzisz. Ała, ała. Ty, a ktoś tu był na dole? Byłem. Są tu dwie bronie, jak ktoś by chciał. No właśnie po bronie ustawiłem. Ała. Ja tu bym nie radził, nie idźmy na stracone ziemię. Wiecie? Odpuśćmy sobie. Może on jest... Nie, zgubi... Zgubiony ziemię. Dobra, idźmy bliżej strefy. Nie no, na zgubionych ziemiach nikogo nie widzę. Zgubne. O, Strzał? to jo. Namek też. Nie podoba mi się. Za cicho tu jest. Ktoś tu skrzynkę otworzył. Te budynki kurde takie nieporozpieprzane? Wiecie, nie niszczy drzew zbytnio. Tak. Czemu? Tam otworzona, ale... Żeby lokację byśmy mieli bardziej ukrytą. Z jakimś typem. Poczekaj, wejdę tu. To jest pierwszy. A, nie... Nie zdążyłeś, no co ci poradzę. Dewastator, kurde. Nie że ty będziesz iść przed siebie i niszczy wszystko, co masz przed sobą.
Lepiej, żeby nie szło na tej drodze. Minecraft symulator drwala. Drwali się słowa. No to kilofem robi. Ach, kurde, już jak się wystraszył, że ktoś tu jest. Kurde, tu wszędzie ktoś był. Nawet nie ma co liczyć na to, że... Wiecie co? Schowajmy się w tej szopie. To tak chyba mało dobry pomysł, bo będzie Fuck! telefon. Co jest na Co jest? Kurde, mi to nie dać. Ktoś rzucił nejda. Mamy idzie do nieba. Ja tam patrzę w twoją stronę, ale nikogo nie widzę. Aha. To bym się kopał? Nie, dobra, jest wyjście. Legitnie. Nie, Co? to niezbyt mądre. Wiesz, jak ktoś rozwali, to schody spadniesz i się zrobi. Na przykład jak teraz, jeśli niszczy. To nie byliśmy my. Te, wyspinajcie się na drzewo, bo przeżyłeś. Nie może ty jesteś na Tak, przeżyłeś, chodźcie szybko. Ty, no widzę faktycznie. Chodźcie. Ja widzę cię, ale poczekaj. Ale skąd oni strzelali? To jest pytanie, ja nie Od słyszałem tyłu. strzałów nawet. A ja widziałem strzały. Ty zeskocz z tego drzewa. Nie, bo zginę. Nie zginiesz, Nie przecież już nie zginiesz. żyjesz. Tak, no właśnie. No dobra, zginę. To jest ciula. A jednak. A jednak, ty pało. Nie wiedziałem, że zginiesz. Ja nie widziałem, że w ogóle tutaj jakiś jest jakby... Aha, Romeo. Czy grałeś na nowych mapach w BF1? Powiem ci, zagrałeś 5 minut na jednej mapie, jak tymi łódkami się tam gdzieś pływało. Nie spodobało mi się. Nie umiałem sobie włączyć innych i na razie nie grałeś, ale co tam wszyscy A co myślisz, mówili, to że... nic ciekawego. Co myślisz na schowaniu się tutaj i czekaniu, aż ktoś będzie szedł po te zrzuty? Zrzut? Kurde, przy zrzucie czuję złotego starania. Ja też czuję. Czy ja nic nie czuję, bo mam wykany nos. Ale... Ej, tam u góry jest chyba gościu ze snajperką. Tam kaj ci się świeciło. To co ci się świeciło. Przybliżyłeś tam u Tam góry. widzę typów. Tam jest snajper chyba. Widzę. Widzę. Kurde. Weź idź po to. Ale dać mi powiedz mniej więcej gdzie oni są, bo ja w ogóle... Oni tam się budują. z prawej, kurde, też ktoś strzela. To jest. O, tam biegnie. O, drugi biegnie. Nie widzisz? O, tu jest. Kuźwa. Dostał? Drugi... Kamienny jest na między NSW... Dostał? Nie. Ja pierdzielę, jak oni się budują, ej. Podejdź do zrzutu. Podejdź do zrzutu. Tak, chcesz mnie zabić. Nic ci się nie stanie, co tego dosz. No właśnie, nic się No, nie stanie. tak, jak sam skoczył z drzewa. no, też ci się nic nie stanie. Coś złotego! Tylko, że już Bier to z... Minigun. Bier to! Drugi? Minigun jest. Bier! Dawaj. Czemu tego nie bierzesz? Plecy! Bo mam już jednego. Fuck! Plecy! Kasuj go! U góry! Plecy na górze! Fuck! Co Jednego tam za... powaliłem, ale nie... Ale Ja nie pierdzielę! 4. miejsce. Ładnie. Ale to się liczy. A ci jak się tu pobudowali? Dopiłem to. To może wiesz też, może na PC jak grasz to masz wiesz, pod F2 kurde ściana, pod F3 schody i wiesz, też szybciej się będzie budować, nie? No. Dobra, powrót do lobby. Słuchaj, to co za problem podłączyć klawiaturę? 3. miejsce, tak? Mieliśmy.
Na 4 chyba tam było. Trzecie. No, trzecie. U nas było No trzecie. szkoda, kurde, z tego u góry za późno zacząłem. Ja tego u góry strzelałem do niego. A jak oni teraz 2 minigany będą mieli, to ja pierdzielę. No. To oni mają... Wygrane. Zniszczą. No Wiesz, ten ale minigun to mało jest mobilny kozak, on jest. kurde, Ale mało tamten tak mobilny. szybko padł, że... No bo ja go też skosiłem trochę z pistoletu. Dobra pany, ja robię chwila przerwy se. Ja i tak muszę kończyć, bo ja jeszcze na lotnisko muszę Spoko. jechać. Ja robię se chwila przerwy, ja nie wiem tak. Ja nie wiem, do której będziecie grać. O, filmowy gracz. Wiedział kiedy wpaść, jak ja se robię przerwa. Znaczy ja i tak, jak wrócę to późno, ten. bo będę gdzieś koło pierwszej Aha, nocy. a to nie, jutro muszę do szkoły jada, także nie tak długo nie da. Nie wiem, jak Dobra, to dzięki za grę, pany. jak jeszcze będę grał, to tak za 20 minut, 15 minut coś takiego jeszcze odpala strumyka, a jak nie, to dzisiaj mnie nie będzie. Dobra. No, Dobra, no na to razie, trzymaj się. Dobra. To też wychodzę z imprezy, wiesz? To co, robisz przerwę? No, Dobra, ja też idę. jeszcze zobaczę, tam nie wiem. Robię sobie przerwę. Dobra, ja No jakby sobie co, to będę jeszcze na coś live. będzie, a może nie będzie. Nie wiem, zobaczę. No dobra, to cześć. Zobaczymy. Najwyżej tam na fejsie, na ekipę Ananka napiszę, albo na Discordzie, o, też mogę. No dobra, no to żegnam live. Dobra, spoko, na razie trzymajcie się. Tu się na razie wyłącza. Gdzie jest moja myszka? A, oglądasz mecz. Aha. A, widzisz, no to... Dobra. To się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się. Jak się uda, to jeszcze coś odpala, a jak nie, to jutro. No, dobra, to wszystko. To cześć. Na razie.